Nyob zoo ib tsoom saib, hnub no kuv muaj ib qho xov xwm tshiab tshaj plaws coj los qhia txog rau peb hais txog cov ntses uas muaj cab na. Yav tas los mas peb kuj hnov xov xwm hauv YouTube thiab hauv Face xwb, kuv kuj tsis ntseeg hais tias xyov nws muaj tseeb los tsis tseeb, tab sis hnub no kuv yuav kiag los kuv pom kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Peb maj mam saib mus. Lub sij hawm thaum peb noj tshais tam sim no, ua cas noj noj tshais peb kuv muab ntses ntxiv ntxiv tau los twb siav lawm, tab sis kuv mam li saib na ua cas tus ntses no muaj ib co cab. Nej sim saib mus seb cov ntses no nws zoo li cas. Ib me pliag zoj no kuv mam li thaij mus kom ze ze na. Yav tag los mas kuv tsis ntseeg hais tias yuav muaj cab, tab sis lub ziag no muaj cab lawm tiag tiag ntag na, peb ib tsoom saib. Nyob rau peb no tsis tau ntsib, no peb noj ib tug, tsoom saib yog peb twb noj tas ib tug. Peb yuav noj ntses yuav noj nqaij los peb ua tib zoo saib no mog, nws thiaj li yuav tsis muaj phab nyaj rau ntawm yus. Ntawm no ntag, yog tus cab ces peb thaum kuv muab los ntag. Tej npam ib co no mas muab laib pov tseg lawm, ho ib co muab tsis laib ntshe nws nplaum khov zog lawm xwb. Ho tus no mas yog tus cab lawm tiag tiag, lub sij hawm thaum wb noj noj nws tseem nti nti na, tab sis kuv tau muab rab riam ib nyuag txiav nws tu lawm xwb, es nws thiaj li ua peb ya no nws tsis nti lawm xwb na. Tus no yog cab tiag tiag, kuv tsis yog tias lam tau lam tso ua rog ua dig, qhov no yeej yog cab tiag tiag lawm. Yog tias thaum peb ib tsoom saib nws tau pom tag lawm no, ho yuav noj yuav ua nqaij dab tsi, yuav noj nqaij ntses los thov kom ua tib zoo saib na. No yog tus cab tiag tiag ntag. Twb muab nws ci kub hnyiab tag li no los tus cab no nws yeej tsis tuag li os ib tsoom phooj ywg. Kuv tsis paub hais tias cov no yog cab los yog cov phab nyaj dab tsi, tab sis peb Hmoob ib txwm hu tias yog cab yom. Ib txhia mas cov cab yog cov dawb dawb os, tab sis tus no nws zoo li tus nplua na ces peb hu tau tias cov phab nyaj. Tus ntses no kuv yuav laib peb tug tab sis muab ob tug ua noj tas lawm. Yuav ntses no twb noj tas ib tug na. Tus no twb muaj cab no na. Tsis paub tias yus twb noj tau cab los tsis tau cab li na. Yog ib qho hais tias txaus txhawj kawg nkaus li ib tsoom saib. Qhia rau nej ib tsoom saib hais tias yog thaum twg nej yuav noj dab tsi los ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, tsis txhob tias lam tau lam yuav. Cov no ces twb ci siav siav li no, cov no tseem xam maj. Yog tias thaum yus xav tias thaum yus noj kiag cab no pais rau hauv plab lawm, yus yuav ua li cas na? Yog thaum zoo li no lawm ces peb lam ua ib siab txiav txim siab los noj peb cov zaub toj siab lawm xwb os Hmoob, thiaj tsis muaj phab nyaj dev thiaj ua rau peb lub hnub nyob mus ntev ntev rau yav tom ntej. Kuv ces kuv yeej tsis kam noj nqaij ntses nqaij ub nqaij no li lawm tab sis zaum no ho cia li lam mus yuav los tau los no has cia li laib noj tiag tiag thiab. Pom no ces cia ua siab muab pov tseg lawm xwb os.